sao kummai haibo hall ga tadngut tangkhai makmai bamme sai, majatbo lungki ga tadngut khai milo, aliu mai hina luisan thiu haokhe chiubo pisikhai-e. Phumling hina gu choir director pamalam padkhailo, Prophet Boys maidungniu music thinkhaine. Saokumbo luison, saokumbo son, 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 saokumbo. Wangjiu committee mai band gasuniu khoikhailo chiubo naliutu pisikhai-e. Choir leaders maidung, choir director maidung chalungsajiu pamalam padkhailo. Aliu mai hinatu majangjiu chalui thiu ncham khai raleng naliutu agunjiu bamme. Leading choir maidungdi tad malai khai mi mane, naliudi chalui thiujiu mai hina ngao khai khe chiujiu naliutu di dinkhai-e. Lost and found haisi bamme, chabi, gari gu chabi haisi bamme. Wangjiu pampao claim thiukhai lan raleng pisikhai-e. Khatdi spec nia haisidi bamkhai-e. Spec kasum bamme, haisidi chalungsajiu wang claim kamkhailo, cap di bamme, khatdi rangkang haisidi phungwang khaijiu bamme. Muffler khatdi tu tamtambo keng bamme saokummai. Pagu chaput ha mimai bamsai, chalungsajiu wang collect kamkhai raleng pi maningtao khai lane. Choir director maidungkang naliutu khonjiu bamme, chalungsajiu padkhailo, padjiu aliutu majang khailo. Nam nam gasu choir director maidungkang kengjiu wang karin bambo-e, mathiu padkhai raleng kukhai-e. Wimane aliu lungbo diha, duidiu ga masanbo na. Lord, ina di charapen niu ka wangken kaku. Mai hina tadbo niu kami tulo, macha chamkhai khe, mazajiu-e. Mai tu ngao dao-e. Wang aruang lana bai jiu kumme, wang mazajiu-e, wang khailo. Aliu di hamai lungbo ra. Aliu puipiu wakasi makdao tingga. Simaidung tazan de. Wakasi mai racham ha. Taranai in thiamniu aliu ram tu thonne. Baona. Ramlong hinadi charapen niu kamwang ken kakum. kalungbo ra. Aliu kalungbo ram wadaodi kuima. Wadaodi kuima. Kadenlo takum kali wangkinne. Kadenlo takum kali wangkinne. Tingwang thoiniu machunbo di mathanne. Tingwang thoiniu mathanne. Wi-mane aliu kalungbo hamai di ha. Wi-mane hamai di ha. Wi-mane aliu lungbo di ha. Wi-mane aliu lungbo di ha. Chiujiu kamasanbo na. Chiujiu kamasanbo na. Ramlong hinang di charapen niu kamuang ken kum. Ramlong hinadi charapen niu kamuang ken kakum. Chamai hina akamaitu ngaodao-e. Chamai hina akamaitu ngaodao-e. Wi-mane hamai kalungbo ra. Aliu kalungbo ram charapen bamgu. Aliu kalungbo ram charapen bamgu. Nai machang thingnang kabuan kumbo. Awan jengmai tadui kum luang wang mase. Awan jengmai tadui kum luang wang mase. Aliu lungbo kiluang tu maidi ken lakge. Aliu lungbo kiluang tu maidi ken lak. Maina tu mai ge. Aliu lungbo di ha. Wi-mane aliu lungbo di ha. Luikiu kamasanbo na. Kamasanbo. Pasai lam bammaidung di chalungsajiu pamalam chabam maruangjiu bamme. Pamalam khailo chiujiu naliutu kukhaijiu bamme. Pasai lam bammaidung, maksai puiri lam chapjiu kabammaidung di pamalam kukhailo. Pamalam chabam maruangjiu bamme. Aliu mai hina pawan theng lakge, pakak khatna matha ruang khe chiujiu naliutu kukhai-e. Wi-mane aliu di hamai kalungbo ra. Luisan 94, lung kamagenthiubo ram ganiu. 94. Lung kamagenthiubo ram ganiu. Nkhun bamme I mikdui luangjiu. Thiu malam wang khailo. Chalui thiu lungpum khai khe. Saomajiu Arapiu maluanglo. Haliumai wang khailo, masuanglam. Jadina wang keng bamme. Charapen kumjiu penra. Helem wanglo natu maning-e. Calvary ga Pastor Dunghina souvenir haise khoitao makha mai hai. Main gate ga souvenir daosune. Main gate ga souvenir haise zan bamme. Kumleng hina sila wangjiu kale kamkhai ra pisikhai-e. Wadi nang tura pengkum pengrale. Narabuibo tingmao bamniudi. Chiu kangge di sui khailo. Nang masini lung aman lakge. Bamna kumjiu iniu kabamme. Mai hingna lungga nang wang ben khailo. Helem banglo natu maning-e. Calvary ga nang lungsa kaibo. Pengpai kazitlo aliu riga. Saki nang tura pengkum pengrale. Jengsaniu atu kumnam niudi. Tamiu chiusaibo bamga bamdi. Karingbo hiupuina pikhailo. Nalungsaniu chara pengkum penra. Haibo lui loi gap dasai, medical in charge khulam niu wan kakhat lukhaine chiu bamme. Haibo lui loi gap dasai, medical in charge lamsu wan pakakhat lukhaine chiu bamme. Calvary ga nang lungsa khaibo. Pengpai kazitlo aliu riga. Saki nang chara pengkum pengrale. Chunsa don gasu tinggen piru. Kamagenthiubo bam bamga wangsi. Ting kadihga nang chanlam khaibo. Arapiu suangga chara pengkum pen. Helem banglo natu maning-e. Pasai lambam, pasai lambam maidung chalungsajiu pamalam wangkhailo, naliu bamme. Kiujiu kamalam chapjiu bammai, rengmun ga chapjiu bammai, rengmun ga ntaojiu bammai di palung ga wankhailo. Bamkeng gajiu maruangjiu bamme, aliu pawan khatna pha aruang khaikhe. Saki nang chara pengkum pengrale. Haibo lui loi gap dasai, medical in charge dungkang niu pawan pakakhat lukhaine chiu bamme, chalungsa 5 minutes kumbo paliu leng. Paliu hai, pawan haise lulak mine chiu-e, chalui haise majang maidung kangna chalungsajiu majang khailan raleng pisi khai-e. Chalui majang maidung kangna chalungsajiu aliutu majang chalui thiu macham khailanlo. Aliu Tingwang tu thonjiu matha muijiu matha macham khailan khe. Chalui ju maidung kang wangjiu aliutu chalui ju khailan raleng pisi khai-e. Saokummai pagu chaput hamimai bamsai, chalungsajiu hailam wang kalek kamkhailo, rangkang ramai sidi khai karenjiu bamme, naliu wang kalek kam maksai, offering box ga aliu khai misune. Rangkang maksai chaput mania hami maidung kang, wangjiu kalek kamkhai lan raleng pi maningtao khai-e. Tan, ju maidung kang, chalui ju maidung kang, aliutu majangjiu chalui ju khai lanlo. Chiujiu lost and found ga, aliumai gu chalan haisidi wang bamme. Chalan tatiu khatdi tu saokummai pagu chaput hamimai bamsai wangjiu kalek kamkhai lan raleng pi maningtao khai-e. Khatdi gari chabi haisidi aliu khuga wang khaijiu bamme. Saokummai pagu gari chabi hamimai bamsai di wang kalek kamkhailo. Phumling gu pastor hina naliu leng souvenir haise charaki ga khai bam raleng, souvenir haise main gate ga khaijiu bamme. Sisi pa chalungsajiu khoikam khai raleng, pastor hina tu pi maningtao khai-e. Members mai, hello. Alam close thiu misai wirabo-e. Haibo roll nia suisai close thiukhe. Sa, widung di masai bammaidung di khang khailo. Wilam peng bammaidung di lungsajiu lan pa khailo. Maksai, compact thiu misai, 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 compact thiu misai. Close khailo. Alam close mi khang close mi khailo. Yes. Wilam peng bammaidung di khanglo, khang khailo. Choir mai chalungsajiu mabek chalen len khai khe. Choir mai mapad round ga chalen len khailo kasiamai. Hoi. Close thiukhe, khat khat. Church katam katam madi dung maruang khe. Cho, agu church na dung tulo. Mai mazajiu-e. Chariubo gate lamsi. Karingting magenthiubo tu. Maren leng kabo ra. Kadih magenthiubo hasa. Kabo tingmik di hane. Arapiu lun ngaolu dasa. Maning lakge kadih tu. Calvary zai kungbo siniu. Tinggen kham si lekha. Sigan mutao aliu puina. Pakendibo ramga. Kadih pakendibo hasa. magenthiubo hasa. Kabon tingmik di hane. Arapiu lun ngaolu tasa. Maning lakge kadihtu. Kamiujiu kapbo ha tasa. Jordan kiugen lamsi. Kadih magenthiubo kensa. Kapbo ra maninglo. Kadih magenthiubo hasa. Kapbo tingmik di hane. Arapiu lun ngaolu tasa. Maning lakge kadihtu. Dedao sundi wangtang ralo. Tinggen ram wiboga. Kadihtu ramna khai lujiu. Tadmide tinggen lo. Kadih magenthiubo hasa. Kapbo tingmik di hane. Arapiu lun ngaolu tasa. Maning lakge kadihtu. Lemsisai ra tinggu gelam. Kamuang nai tanbiu rila. Tanbiu rila. Lemsilu sai tinggen ramlo. Lemsilu sai tinggen ram. Salen namga liemtadne. Pareng lungga ringbo duiniu. Luangsia bam param gasi. Karingbo biu siniu penne. Namsan kawibo gasi. I maning-e amanbo ram masanbo apiu ramga. Pakendibo charapen kum. Ringbo dui si luang bamme, chiulo nia. Pakendibo charapen kum ringbo dui si luang bamme. Sibo ramga bammaidungniu. Kadihga saibo loisi. Mathiuna Tingwang ram gasi. Mikdui si luanglan lakge. Kabun kumjiu masan lujiu. Kadihpon piu lan lakge. Chariubo si khenglan makjiu. Jesu nai lungcham bamne. I maning-e amanbo ram masanbo apiu ramga. Pakendibo charapen kum ringbo dui si luang bamme. Pakendibo charapen kum ringbo dui si luang bamme. Tingtheng ringjiu lungsa maina. Wibo ramga bamchamne. Kadihga lungbo wan kumjiu. Manikla tinggen ramga. Karaidao i kap kusi. Lungsa mai nai ngaodaone. Chiu matan bikhe. Kamchun na malai khe. Kamchun na malai khe. Mai nai malai khe. Kamchun na malai khe. khe. Ringbo singbang hangga si. Your own life. Kadihpiri hina phuichia bambo-e, I maning-e, amanbo ram masanbo apiu ramga. Awi-e. Pakendibo charapen kum ringbo duisi luang bamme. Pakendibo charapen kum ringbo duisi luang bamme. Salem di lemrabo leng leader maidung arrange su khailo, church gu leader maidung. Salem. Lemdi lemkhai khe. Sa, lameng palo, hai tu ko ni makge. Sa, church, any church di palo. Sa, khamchuna lemdi lemcham khai khe. 75. Luisan 55. Leader maidung lammi khangse wang ralo, samai tambi-e, lambeng samai kengbi se wi rabo-e. Kam chiuna malai di malai khe, cha, malai di malai khe, chiudi chiu khe. Chiusai khangchiu sap sura chiu sam gai khe da. Boys dung gu request de. Khangchiu sap su khe, chiu sam gai khe. Lemleng di arrange kalo, hangmaidung. Kawi pira tinggen. Ladjan lan bamme. Eden khamsi lekhai lande. Gutlo Zion ram abenne. Hangniu maidung pakhalo. Alamai pakhalo. Volunteer tu khai khe. Thuonlo, thuonlo, rankhai piu mili poi wang sune. Thuonlo, hallelujah, amen. Akhangmaidung, akhangmaidung, hallelujah, surrender bo piu wang. Akhangmaidung, first bench se pakhalo. Chunwi lui siniu kadihri phui kam mide. Chunwi lui siniu kadihri. Mui khailo ngao bamme. Eden ga kaomai sulande. First line pakhalo, hangmaidung se. Desilo nen gan piu si. Thuonlo, thuonlo, Rankhaipiu Minlipoi wang. Amchun nam lai ke, apiu lai ke. Hello, hallelujah, amen. Hallelujah, suring rabo piu wangde. Chawang di nang chawang Zion ladjan piu-e. Chawang hina chawang Zion ladjan piu-e. Chamainiu kam maha lula. Chamainiu kam maha lula. Paniu lungsa si-e. Paniu lungsa si-e. Thuonlo, thuonlo, Rankhaipiu Minlipoi wangsune. Drum si khailo. Thuonlo, hallelujah, amen. Hallelujah, suring rabo piu wangde. Patu thuonbo lui thiulo masanmai hina. Chuang taning nai kadihpiri. Zion lulo, hallelujah. Thuonlo, thuonlo, Rankhaipiu Minlipoi wangsune. Thuonlo, hallelujah, amen. Hallelujah, suring rabo piu wangde. Luisan sadan kiwa. Lana khe, samna lalo. Sap da suna na khe. Akhangmaidung smart thiu bi khe, aliumaitu pingjiu da. Akhangmaidung se. Luisan 71, pazan Zion. Oh, volunteer mai, mabo leader mai khangsia pakhailo da. Nang kingbi khe, kingbi se chiu bira kumme. Song leader maidung pakhailo. Leader maidung pakhailo. Youth gu leader maidung. Executive dungdi. Lan pakhailo. Leader mai hami ma. Executive maidung, pui maidungdi, aliu maidungdi, khang maidungdi pakhailo da. Okay, Lilipen Emmanuel, hai common thiu si ni tu. Hai, nang thiu si se ya. Silu ne ya si. Chiu hai, thiu chan lam la. Sinde la thiu la, sinde thiu la. Lupu bo se se thiu thiu ma la liu. 32. 32. 32, Lungpubo Chunjayon Kijinglong ga. Cho. Lungpubo Chunjayon Kijinglong. Arapiu niu pazai nzan ne. Siga chariubo kumwang tamiu-e. Arapiu lungsajiu kabamme. He naliu jam maidung yo. Palungsa hinang sisi bamlo. Nang thiuniu hinang wikhaibo donniu. Pachariubo si mangai makne. Jerusalem namdi kareng hangga. Phaimiu saibo cheng makge chiujiu. Phuikhai matailo Calvary luanglo. Maidung ruangga Arapiu tu ngao. He naliu Jerusalem maidung. Palungsa hinang sisi bamlo. Nang thiuniu hinang wikhaibo donniu. Pachariubo si mangai makne. Phuilo Calvary luang wangtang sude. Iniu dechiubo gu thiuralo. He Arapiu nang wanglan lakdama. Nabam leng Calvary sidama. He nangliu Jerusalem maidung. Palungsa hinang sisi bamlo. Nang thiuniu hinang wikhaibo donniu. Pachariubo si mangai makne. I mangai lakge Arapiu Jesu. Aka ka mai ben chiu khe. Hamchuna chiu khe. Aka mai ben chiu khe. Calvary lamsi phuijiu bamne. Malai ni malai khe. Aliu maidung wila ta bammi se malai khailo. Aleng nangniu khengkhaibo alungga. Aka maidung sisiga naliu aka mai ben ni chiu khailo. Isaibo tangjiu mangai lakge. He nangniu Jerusalem maidung. Palungsa hinang sisi bamlo. Nang thiuniu hinang wikhaibo donniu. Pachariubo si mangai makne. Dunggu khalalo, dunggu khalo, tura Ramchiangmai nai Center Church mai William stage ga khang lem khalo. So, Ramchiangmaidung, volunteer thiu kida, Ramchiangmaidung khanglo, William lemsai wi ribiro kumme. Lusan 62. Ramchiangmai nai Wibo Center Church ga bammai. 62, Lusan. Isulanjiu apiu khulam. Hai blue re lenwibo-e, pakhailo. Pakhailo, Ramchiangmaidung Center Church. Hello, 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 hello. Isulanjiu apiu khulam wanglan mide. Asuangga kamuang tamiu-e. Atu lungsa khaira mai ha-e kadihga. Atu lungsa khaira mai ha-e kadihga. Apiu makbo dung ari-e. Ari-e. Iniu mazomjiu maodi. Pa chakhiu ki lima. Chakhiu ki lima. Malanjiu piwang saira. Malanjiu piwang sai. Awi bamme, suangga bam lane. Suangga bam lane. Apiu khuga rangkang chalan npi makge. Apiu khuga rangkang chalan npi makge. Lungchariu maitu lungsabo. Apum rangjiu mariujiu i saira kumme. Apum rangjiu mariujiu i saira kumme. Dedoniu tad mariu bamlo. Iniu mazomjiu maodi. Iniu mazomjiu maodi. Pa chakhiu ki lima. Chakhiu ki lima. Malanjiu piwang saira. Malanjiu piwang saira. Pasuangga bam lane. Pasuangga bam lane. Apiu khuga lungbambo wan dejiu wilo. Apiu khuga lungbambo wan dejiu wilo. Kadihga amanbo chang-e. Amanbo chang-e. Tura apiu kidisi i maningtaojiu. Tura apiu kidisi. Ngaowi-e naliuleng. Alung lijiu wanglan mine. Iniu mazomjiu maodi. Chakhiu ki lima. Chakhiu ki lima. Lan si chiu matan di khe. Chiu matan di khe. Lan si phiu wang sai ra. Pasuangga bam lan ne. Pasuangga bam lan ne. I acheng sa mai lad piu ma maitu rao ma. I acheng sa mai lad piu ma maitu rao ma. Aleng chabam daolu saira. Daolu saira. Kadihra pengtu ira maning lan lakge. Kadihra pengtu ira maning lan lakge. Karingting hai duntu mi-e. Duntu mi-e. Iniu mazomjiu maodi. Iniu mazomjiu maodi. Pa chakhiu ki lima. Chakhiu ki lima. Malan si phiu wang saira. Malan si phiu wang saira. Pasuangga bam lan ne. Pasuangga bam lan ne. Lui khat ra leng khat ra nalo. Awi bi-e. Khat ra leng khat ra nalo. Naliu church mai se khat leng khat ra nalo. Khat leng khat ra nalo. Suri chiu bam me sa. Chiu bam ma. Power bank khat lost and found bamme. Saokhulo. Ai, power bank makge. Power bank khat lost and found bamme. Hami mai bamsai wang khoi lalo. Maksai len lo mirabo-e. Haise saokhulo, lost and found. Khoi tao khai bamme. 68 Luisan. He Chawang David phiuga chahiu chagan. Ni mai jo. Ni mai jo. He Chawang David. Phiuga chahiu chagan. Phiuga chahiu chagan. Naram masanboga nangniu kaden khai. Naram masanbo. I mathabo khon tadui dibo khon khu. I mathabo khon tadui dibo khon khu. Saibo genlam nazan tu i thuon bamne. Saibo genlam nazan tu i thuon bamne. He Chawang chiujiu nazan thuon bamne. He Chawang chiujiu nazan thuon bamne. Zan hi nangtu nangniu damkhai-e. Arapiu tu thuonbo lui thiulo. Arapiu tu thuonbo lui thiulo. Kadihgasi mathajiu bamlo. Kadihgasi mathajiu bamlo. Maithiu makbo suang gasu Chawang Jesu. Maithiu makbo suang gasu Chawang Jesu. Pasai luang kiu leng maza pakjiu kiu khai. Pasai luang kiu leng maza pakjiu kiu khai. Iniu kapa sijiu silu-e saira. Iniu kapa sijiu silu-e saira. Kadihga manang makjiu i bam mine. Kadihga manang Chawang thiujiu nazan thuon bamne. Jathin nangtu nangniu damkhai-e. Arapiu tu thuonbo lui thiulo. Arapiu tu thuonbo lui thiulo. Kadihga si pathajiu bamlo. Chawang degalo chapam kaden khaibo. Daniel kumjiu idi chap matip bamne. Kachia wibo nai pazan dibo tusi. Chariubo gadi malumjiu kahumne. He chawang thiujiu nazan thuon bamne. Jathin nangtu nangniu damkhai-e. Arapiu tu thuonbo lui thiulo. Kadihga si mathajiu bamlo. He kadih kasan dambo Emmanuel. Kamchiu jukhai khe, naliu khuan siu tamine. Pathen padet lenron tadbo-e saira. Sirijiu ramna mimai akamaitu. Pakendibo ram gasu ngaodao lanne. Pakendibo ram gasu ngaodao lanne. He chawang thiujiu nazan thuon bamme. He chawang thiujiu nazan thuon bamme. Jathin nangtu nangniu damkhai-e. Arapiu tu thuonbo lui thiulo. Kadihga si mathajiu bamlo. Lemkhai maidung leng kamchiuna bengkiu khai ra kida, kamchiu bengkiu khai khe. Lost and found, lost and found. Wangkhoila khalan no. Ai committee maidung khugadi. Aliu mathakhai ni bamkha ta, bam thalakge chiudi aliu pawan di, adi chia mibo jeng gasunia. Ainiu chiujiu gathering haisira loirane kam takhai. Chiujiu aliu bam tam tam lamnia chiujiu wang aruang lajiu, wijiu, chiujiu Tingwang tu thuonjiu aliu chalui pikhai mide. Chiusai thoira aliu haibo bam gasunia pepad jeng gasunia aliu thiu malin thiujiu khun padjiu tingkhai ni chiu pikhai. Gu kachang maga paken pangam dijiu bambo, pawan machang lungsabo siniu aliu kapui khaijiu bambo aliu Piu Tingwang, natu dijiu thuon kiu-e. Aliu Liangmai pake madai lamsunia, takum sangkhat tangkalabo gu chaken khat gu changi, wijiu kahaobo gasu thainai kaloi katang nangniu majang khaibi. Khatdi tuhoi aliu natu thonjiu, luisan thiujiu, aliu chalen lenjiu, tara bungjujiu, wijiu natu thon khai mide. Rapiu tuang natu dijiu thon kiu-e. Thainai wangjiu haigasu padam lukhai mai mai hina gu, khugadi nagu agi-manaibo, chalung kasabo, haisiniu mai hina khuga piwang khaijiu, aliu soine sai chiujiu aliu haibo bam gasuniu, param param haise tadlan misune, tadlan bam tadi Rapiu tuang nagu saomakbo lungsajiniu aliutu tuhoidi, wanglan rabo ti nangniu majang khaira Rapiu tuang khu paokhai. Haichiujiu Rapiu tuang tuhoi haibo bam gasuniu aliu tadpadjiu bam tadi, nagu saomakbo lungsajiniu aliutu tuhoidi tingtheng di nangniu majang khaira ngamkamjiu bambo Khrista jeng gasu, hai hina kha khaira thon kiujiu khum chakenbo-e. Amen. Mai hina mang wi khe.